Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 16, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CNA zarah ralhrang 21 an hmunpi ah an kuat tlung. Loikaw ah University on sal an tum. Mandalay ramṭhen ah ralhrang 21 an kap that. Ukraine in France hnenah ralthuam an dil. Malaysia ah Chinmi namte in an dawt that ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNA zarah ralhrang 21 an hmunpi ah an kuat tlung. Chin Brotherhood hohannak thawn an rak fehpimi Chin ramkulh Falam khuapi lak do awknak ih ralhrang kaihkhihmi pawl lak ihsin minung 21 pawl cu CNA le ṭangrual pawl in Darili kem an va do ṭum ah Mizoram lamah an tlan ih cumi ihsin India ralkap pawl in helicopter thawn Myanmar ram sung an kuat thu theih a si. Mizoram kulh Champhai pengpi Saikhumphai khuasung ih beutu ralkap commission ralhrang minung 21 pawl cu October ni 15 zingah Assam Rifle pawl in helicopter thawn an phursuak tiah tualsung mipi in an sim. CNDF an telnak Chin Brotherhood le ṭangrual ralkap pawl cun Falam khuapi lak do awknak ah ralhrang palik le an sungkua minung tampi an kai ih cumi lak ihsin ṭhenkhat pawl cu CNDF hmunpi kem Rili ah an ret. Asinain tuikum thawklam 2025 July thla thawk ah CNDF le CDF Hualngo karlak buainak a suah hnu ihsin CNA kaihruaimi CC ralkap pawl in CNDF hmunpi kem Rili cu an luhcilh. Cumi ah Falam khuasung ih ralhrang kaihkhihmi pawl cu Mizoram Saikhumphai khualam ah an tlan tiah theih a si. Himi thu thawn pehpar in CNO CNDF thawn naivaimi pakhat in CNA telin CC ralkap ṭhenkhat pawl in kem Rili an do lai ah himi ralkaihmi pawl khal Mizoram ah an tlan. Cumi ihsin anmah ten khuasungmi pawl ih phone hmangin ralkap council pawl an pehtlaih ih SAC pawl in India cozah an biak hnuah India ralkap pawl in an hruaisuahmi a si. Tui online lobby pawl ih relmi CNO CNDF le ralkap commission pawl biak awknak an neih hnuah an thlah an timi hi thudik lo lawlaw a si, tiah a sim. Chin ramkhel lam zohthlatu pakhat khal in ngaingai ahcun himi ralkaihmi pawl hi a lak in zo so cawm duh ding, zo nih cawm thei ding, mipi ralkap pawl hman mipi ih bawmnak thawn an ding fang. CNA le CC ralkap ṭhenkhat pawl in san le vang um loin CNDF hmunpi an va kap. Cutikah cun ralhrang kaihkhihmi khal an run vek ah a cang lam. Ngaingaite ti ahcun Chin ralthuam kai lak ih upa bik le tonte nai tam biktu in mai ram sung ralthuam kai mah le mah buainak a suak a si le tifeltu ding an si nain tu cu an linglet. An hnuai ih um lotu pawl cu sum pham in kan lo pham ding an rak ti vekin an tuah ngaingaimi a si ko, tiah a sim. Chin Brotherhood Operation Falam khuapi lak do awknak ah ralhrang kaihkhihmi minung a za siar in an nei ih cu pawl cu NUG acozah khal in zianghman an zohpi lo, tiah theih a si. Cuih tlunah CNA in kem Rili an va donak ah ralhrang kaihkhihmi pawl ṭhenkhat pawl cu an hruai, tiah theih a si. October ni 15 zing India ralkap pawl ih an hruaisuahmi ralhrang pawl cu Mizoram ihsin Manipur ah, cumi ihsin Moreh le Tamu ramri in ralkap commission pawl hnen an pek ding thu theih a si. Loikaw ah University on sal an tum. Hrilawknak tuah duhtu ralhrang pawl in Loikaw ah thil a si dan vekin a um thluh zo ti langter an zuam aw ko nain ralhrang thar lak dingmi khal thinphan a um. Ralhrang council in ramkulh zate deuhthaw ih an sunnak Karenni hmunram, Kaya ramkulh Loikaw ah University tlawng on sal thei dingin an zuam aw ih a leng ih kaimi phunsang tlawngta pawl khal kai cio dingin an hnek hnga, tiah hmunram thuthang hrampi in an sim. Ralhrang propaganda thuthannak ca khal in October ni 13 ah khan Loikaw University on sal zo tiin an ngan. Cuih thuthannak ca sungah cun 2025 cazir kum hrangah Shan ramkulh khuapi Ṭawngci ih tlawng ah aptu Loikaw University a leng ih training kaitu tlawngta pawl cu Loikaw lawngah exam tuah sal a si ding tiin an than. October ni 13 ah ralhrang commission in Kaya ramkulh Chief Minister U Zaw Myo Tin tlawng inn ah ralhrang commissioner pakhat a va feh ih cekfelnak a nei. Tlawng inn sung khalah ralthuam kai ralhrang pawl an um tiah a leng ih university tlawng kaitu mi pakhat in Myanmar Now hnenah a nemhnget. Loikaw ah inn a nei lotu pawl cu tlawng lam in man loin umnak ding kan tawlrel sak. Tikholhnak le bathroom thawn um ciami single room thar an si. Ṭawngci ih a sawng pawl hnakin an ṭha sawn tin anih cun a rel bet. Cutin university tlawng ong sal thei dingah nasa takin an timtuah ko nain ralhrang pawl cun ralkap thazaang an ṭul zet lai tikah ralkap ṭuan upadi hmangin ralkap thar hramhram ih khawlkhawmnak, hmunram sungah daihnak a um hrih lonak pawl ruangah tlawng a kaitu hi mimalte lawng an um tiin Loikaw khuapi ih ummi pakhat in a sim. Tlawng on sal cu a ol tuk, asinain a kaitu ding an um zik lo. Tacian lai khalah puai pawl kan tuah thei, mipung pawl kan thlah thei ti vek deuh pawl an tuahmi a um. Atu khal hrilawknak hrang minung kan tam zet ti vek deuh ih tuah an duhmi a si. December thla ni 28 an tuah dingmi hrilawknak hlanah Loikaw khuapi ah minung khat thluh dingin ralhrang commission ralkap pawl cun tumtahnak an nei ih hmunram pawl ah ralkap thar kan khawlkhawm lo ding tiin thu an than nain a leng ih university training kaitu mino pawl cu ralkap ah hmang dingin an kai pang ding khal phan a um. Mino pawl lam in an propaganda ah tel lo ding a thupi. Kaya ramkulh ah minung an um lo. Ralkap ṭuan dingah kawh an si lo timi an cangan cu kan hmu. Annih cun an duhzat an hmuh hlan cu an kai hai lo. Loikaw hin ral ruangah harsatnak tampi a tuar zo ruangah kan zoh hrih men. Cuih tlunah Loikaw khuapi ah angki a pawl hrukmi Pyithusit pawl in kutvor bom le nam pawl an keng ih ralkap ṭuan dingah mino pawl cu hoihhoih in forhfialnak an nei. Do-awknak a suah sal ahcun an kai ding ih ralkap training ah an kuat men thei. Mino mipa an cem len nunau an kai ding. Nunau an cem len kum upa pawl tiang kai dingin anmah pawl hin an tuah ko ding. An thuneihnak ihsin an tlak lonak dingah an tuah theimi tinkim in an tuah ding. Pawṭa suah hi Kaya ramkulh lawngah kaih ding cu a si thei lo tiin Mandalay ramṭhen ah ralhrang 21 an kap that. Mandalay ramṭhen Minchian peng Yuaci khua le Myauping khua zintluan ih ummi khuate pawl meisa urtu Tita Yu Mun Biu Sawṭhi pawl kom pawl cu rak bawh thuk cia in an do ih ralhrang lam minung 15 hang ih mal lo an thih thu Pitu Ce Ṭapun ralkap pawl kom ih Major Mike He in a sim. October ni 10 sun ah Minchian peng sung ih ummi Yuaci khua le Myauping khua zintluan ih mipi neihmi inn pawl an ur ih ralhmai nawktu Tita Yu Mun Biu Sawṭhi pawl kom pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in bawh thuk cia in an rak do. Cuih do-awknak sungah Tita Yu Mun Biu Sawṭhi pawl kom ralhmai nawktu ralhrang ralkap le Biu Sawṭhi 15 hnak ih mal lo an thi ih dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam siatsuah um lo tein dung an sip thei sal. Cuih do-awknak cu Pitu Ce Ṭapun ralkap in an hoha ih MGN, Danger Dynamite le Minchian Pakha ralkap ṭangkhawm in an domi a si tiin kan thei. Cuvekin Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng Yungsiji khua ih ummi mipi inn pawl ah umhmun khuartu ralhrang pawl cu luhcil in an domi sungah ralhrang lam in minung paruk an thi, tiah Minchian District number 3 Battalion ih thuphuangtu Major Mutu in a sim. October thla ni 13 ah Ṭawngta peng Yungsiji khua luhnak sin ih ummi mipi inn ah umhmun khuartu ralhrang ralkap pawl cu Mintaci ralhmai nawktu in an hoha ih 60 mm, 40 mm ralthuam fate pawl thawn luhcil in an do thu. Cuih do-awknak sungah ralhrang lam paruk an thi ih dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei sal. Ralhrang pawl in Yungsiji khua ah cerek voikhat a puak asile mipi neihmi inn khat kan ur ding tiin in ṭihṭhai ih in dawi. Yungsiji khua ah ralhrang pawl hin September ni 15, ni 16 le ni 17 ah kum 16 in kum 56 karlak nunau paruk pawl cu an pawngsual ih khuasung ummi kum 45 Ku Ye le kum 56 U Tawng Ngiu pawl khal dik lo zet in an kai ih rapthlak zet in an that. Ukraine in France hnenah ralthuam an dil. Ukraine President Zelensky in France President hnenah phone thawn an biak awknak ah air defense system le missile pek dingin a dil, tiin Reuters thuthang in an phuang. France President Macron thawn phone in thu kan ruah aw, kan ṭul bikmi thil, vanzam donak system le missile thuhla pawl ka ruah, tiin President Zelensky in a sim. Ukraine lam in hlapi tiang kah theimi missile, Tomahawk missile supply tuah dingin an dilmi hi America President Donald Trump hnen ih missile pek ding a dil hnu zarh rei lo te ah a si. Cuih tlunah President Donald Trump cun tunaite ah khan Ukraine hin America tuahmi Tomahawk missile thawn ziang tuah ha a tum ti theih a duh zet. Russia le Ukraine ralbuainak a sosan ding a duh lo ruangah Ukraine hnen ih pek dingin lungkimnak a tuah hlanah Ukraine in a tumtahmi theih hmaisa a duh. Tomahawk missile cu peng 2500 tiang a kap theimi a si ih Ukraine in co thei hai sehla Russia ram sung hmun tin ah kap theih a si ding. America in Ukraine cu Russia kah theinak ding hranglam hlapi kahnak Tomahawk missile a pek a si len cuih bomnak pekmi cun Russia le America pehtlaihnak pawl a siatter ding tin Russia President Putin in tunaite ni rei lo te ah khan a sim. Cuvekin Russia President Putin in Moscow ih ra thleng dingmi Syria President Ahmed al-Sharaa thawn tong aw in thurel tlangnak an nei ding tin Kremlin in a sim. Kan dungkum ah Sharaa hruaimi ralhrang pawlkom pawl in Russia thawn caan reipi sung rualpi a simi Syria President Assad an thlak hnu in President thar Sharaa in Russia tlawm hmaisa biknak a si. Sumdawnnak, ramkhel thu buainak tlunah Syria ih ummi Russia ralkap hrambunmi sakhan pawl thawn pehpar in President pahnih thurel tlangnak an nei ding tiah Syria ramdang pehtlaihnak zung in thu an than. Tartus ih a ummi Russia tiva ralkap sakhan le Syria tipi thawntum tiva kiang Hmeimim ih a ummi vanzam sakhan pawl hi Soviet Union hlun lengah Moscow in an neihsun acozah ralkap kem pawl an si. Syria ramsung ral ah Russia in 2015 kum ah an rak luhcilh hai ih tapung pawl ih an ukhruainak hmun pawl cu vanzam in nasa tak in bom thlaknak thawn an rak do. Tufang Syria cozah President hlun Assad le a rualpi hlun pawl sungin Russia thawn a hngetmi pehtlaihnak nei an duh. July thla Syria ramdang pehtlaihtu Minister Asaad al-Shaibani cu Russia a feh ih acozah thar sungin a voikhatnak Russia fehtu hnaṭuan sang nei pakhat a si, tiah CNA thuthang in an tarlang. Malaysia ah Chinmi namte in an dawt that. Malaysia ram Pahang ramkulh ih ummi Cameron Highland ih cicin thlaithlaknak hmuan ah Chinmi mah le mah karlak ah ṭongkam elawknak in namdawtnak a suak ih mi pakhat a thi, tiah Chin Ethnic Association Malaysia in thu an than. Cameron Highland ih a ummi hmuan pakhat ah um tlang in hna a ṭuan tlangmi Chin mipa pathum pawl cu a liamcia October ni 13 zanlam ah ṭongkam elawknak nasa tak in a suak ih Chinpa pahnih in a dang pakhat cu nam in an dawt that. Anmah pathum hi hmuan ah hnaṭuan ih um tlang khawm an si. Ṭongkam elawknak a suahnak khal hitin um aw, khitin um hlah ti ih an ṭongnak ihsin a thawkmi a si. Zan nazi 11 le minit 50 hrawng phone a zoh lai ah nam thawn an dawt tin Chin miphun Malaysia ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. An dawt thatmi pa hi Chin ramkulh thlanglam Mindat peng Malai khuami kum 50 hrawng a si ih tualthattu pawl cu Magway ramṭhen ih ummi Chin mino pahnih an si. A thimi pa hi Tanah Rata khua Sultanah Haji Kulsoom sizung ah a thi tiah nemhnget a si. Culen Kuantang khua Tangku Ampuan Afzan sizung ah a ruak cu cekfelnak an tuah. A thihnak san hi a hngawng ih chipfehnak thahripi a cah ruangah a si tin operation an tuahnak in theih a si. Hi tualthahnak thuhla hi section 302 in hliakhlainak an tuah rero lai a si ih ringhngelh a simi misual pahnih cu October thla ni 18 tiang thawng sungah khum an si ding tiah Malaysia thuthang in an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.